Mama Kemunto mba yao Was a saregete Luo ya. man. No neba neba yao saregete aye. Ukitaka Onkorogo. Aha. Eh, mu- mu- munisamee. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, akaenda Mombasa. Aha. Akarua agatara. Ah, ah, Soba, ufikisa soba, walikuwa soba wanadansi tu Nyamira. hivi. Wanadansi hivi. Chama ngine akakuja na, na, na kiboko. Pa kwa mgongo, kisungu ilitoroka akaongea wololo mayo akaongea Kijaluo. Ukweli. Kisungu na Kiswahili. Ng'aki ikatoroka. akwanete abwo mayo. Sasa huyu jamaa wakati ame break imetoka, huyu anaitwa nani? Karati Ah, kama ah, huyu- Unali sio sababu. Wakati mngome imeshika na sahau kila kitu, unasema mm -hmm. Oya ye, oya oya ye ni Kijaluo. Oya ye, Aha. oya Ah. kila ukweli. Okay. Ukitaka kujua ni Mjaluo. Etansi yaye etansi yaye ng'aki agotenga gari. Nani? Nomate getansi yaye teusekaini kabisa ni ase noma ma makopiyo. Igo Hiyo norigereria gita, hiyo gita imepigwa. Noroche, noroche Hiyo ngeria gita kare. imepigwa. Abanyamwakate mamoikire na chinka chiaino na bagatengire iga bono live and Leo direct. tarehe- leo tarehe ngapi? Eh? Leo tarehe ngapi? Rero chitariki ikomi na isano na emo chia bono maragoba. Tarehe kumi na tarehe ngapi? 15 na emo chia bono maragoba. Straight. Leo tarehe ngapi? Rero ni tariki 15 na emo chia bono maragoba. Mapema. By the umetumwa. Eh? Umetumwa. Mbunge yako ni mbunge yako ni nani? Tariki Mbunge yako ni gani? Mbunge yako ni gani? 17 orengerete. Imepaki siku nane Mhm. tuende Christmas. Gaki gaki gaki. Siku ngapi? Siku ngapi gwateba? Nane. Nane. Tuingie 18. Christmas. 18th. Imepaki siringi- siku ishirini na tatu. Tutigareti 18th. E, e, tumepaki siku ishirini na tatu. Tuende Happy New Year. Straight. Kuanzia leo mpaka sikukuu. Gochakira rero mpaka esiguku. Ndani ya ekerorano Ime ya ukipiga simu Ekerorano. hatutaki mambo mengi. Aha. Tukue na na mjadala hakuna. Mapema. Unatuambia watakungojea wapi? Hiyo tu. Eh, totebia sibao kwanyira. Watakungojea wapi? Hiyo. Na ndire Haya, na utaje wenye wanakungoja ni nani? Na Ni nani ndire yule makopiyo Eh. ntate gotebia abancho barigereria iga aria na abancho bategereri ng'ana ki aya onye gwachiete korwa seino okagenda ase gwachiete inyore abanto nka straight onye chifare chiabere igoro bagorere na omochere batomere rende igere banya kobutabutera ki iga aria Unajua, esuguku hiyo wakati mapema hii miaka jamani, huyu jamaa Jaluo yangu ana- anaimba hiyo ngoma. Aha. Ilikuwa ni wakati mchele unaona Desemba mpaka hiyo wakati Esa- Desemba mpaka Desemba. makopiyo esani ekong'inyori naki eh, gaki omwana ominto nakomisiri sana igaki omwana ominto nakomisiri sana goterwa okoiga ogokong'inyori igo ng'a kore iga abwo ase ore minyoka immediately karacheki your people babu Onkorogo. Ehe. Nilikuwa na Nobwate kumwambia point. nilikuwa na kumwambia kwamba Ah! hii ngoma wakati ikiimbwa Okay, ehe. ilikuwa ni wakati ukiona nyama kwenu kama sio kuku amekufa na nini imekula kapaki ni o, nini hiyo nini olwende inaitwaje? Eh? Hii ya kukula Eh, ah, kula ereza, huko ereza. inaikwa kingine inaitwaje? Ah ah, hii ingine ya ya ndani ya msituni. Eh, ekebengi Onkorogo Eh, eh, si- okay paka ya Sasa, yes, msituni. yes, yes. Paka ya msituni inaitwaje? Ose nekurende echui Ehe, ereza aye By the way ni maembe ya maembe ya msituni. straight Ehe. Paka ya msituni inaitwaje? Hii inakula kuku. Eh, ekorokwa ekwerende ekwende ekenyamunyonge ya ekenyamunyonge Tonge. Wakati ukiona kuku kwenu wakichinjwa, libumbuli nyamunyonge imekula imewachisa. libumbuli Ukiona mandazi kama sio wageni ni Eh. sikukuu. Sasa ndiye alikuwa anasema nunua mchele. Hebu niambie sasa hiyo nkoro kutoka hapa na mtungi 5 liters. Nunua mafuta ya taa chukua kwenu. Utafanyia nini? Sema ukweli. makopio makopio Mafuta ya taa, mafuta ya taa. makopio karatika karatika ngotebi ntate kwa bari bagakari ching'umbu echi bagochigocha mbatebi egento kere gusiga iga noroche tata noimuki amaguta 5 liters. irianto karatika ye 5 liters Mafuta ya taa. Eh, eh, Mafuta ya taa. ayo ukaranga chinyeni Ehe. okay umagocha maguta etara ogore Paraffin, Fanta, ogore paraffin, fa- eh, sikati paraffin. ki- eh, paraffin Wafanyie nini? paraffin ay karategerera aye Unafanya kazi gani? tegerera aje ase risabu buna togokwana ogore fanta wi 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 alafu koraiga eh tomanye gocha echumbi aye gora kari ga 20 papa buno goika gari omosiki okobekwa gari batakurete amasasi omorero osoete ase Tume omosiki. tumetangaza ofisi ya ndani ya Kerorano kupiga simu kutoka saa hii mpaka di- hiyo siku ya 25. Eh, mpaka buna togoika tarehe 25 Unatuam- kwanza mpaka tarehe moja Unatuambia watakungojea wapi? mapema Tuanze na wewe. Mtangojelewa wapi? Eh, eh. Makopio korega. Korega Suspect makopio. number one. Eh, rituko Onkorogo. rikorwa. Eh, naye ngocha tore suspect number 2. Sindio? Okay. Bono makopio. Ehe. Eh, rituko erio ntaete kogenda kiaranje mae mae My ho- my my Homestead, ama eh, no nini? no no my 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 mom was 30 was 30 many hiyo years kisungu- ago. kisungu yako ni Was- maskini eh, sana. Bono bono abwo sinagekwanera was 30 many years ago bono nkoenda nchikorigereria abasani bane abasani bane banganyerire araria ekerorano Ke? ekerorano Sikerorano si ni programu yetu hapa. Ah, nekerorano naende nekerorano aye nabo bakonganyera ekerorano Haya, tokoranera hebu jaribu kutacha wa hiyo marafiki yako hata watano hivi wataki. Wenye Wakio, watamwata obonyo nani? gati vipi babu? Busire ndege wapi babu? Okay, nyang'au nyang'au wapi babu? Nya, nya. Nyang'au nyang'au. Hiyo ni mtu. Peter nyang'au wapi babu? Ah, nyang'au nyang'au ni Eh, mtu. bado uko- Ah, ah, okorogo hata wewe si- rekodi hiyo. Nyang'au tena nyang'au ni mtu. Na bako kunyang'au, onyang'au. Straight. Wapi babu? Okay, munganyerere ekerorano mapema. Straight. Kwa 0726 Eh, ayenga yukonyerero. Mimi jana nilikuwa hapo, nilipiga nilipigiwa simu kutoka nyumbani. Nikaambiwa kuna meeting jana ilikuwa Kisumu. Jana kulikuwa meeting kubwa. Lakini ya. Ah, ah, jana tuliongea na mtu nyumbani. Ah, ah, jana tulikupea simu. Esikati. Wakasema wako Kisumu wanapanga. So hiyo siku njia zote kutoka Uganda inakuwa ina Lakini ya karatika. Junction, junction hiyo kilicho hapo ndio watablock. Makofio. Na ngochelewa Kisumu na maandamano matawi chui chui Ntareba chui. makopio bwange kiasi Kiti mkai hapo, chui. kiasi Eh. makopio ntate kuburiga igore ga bosongo ng'a bono buna omonto ore Nairobi gose ore USA Nani? ogokora emeremo bono maekona seino.